Hasteo shalbrum brum shikla chalai rokni bisingo nukjagino tongo fek jagnai mani naharlai mani hayakheba nalai mani o naharlai mani no muthagai thungmung haparo shikla chalai rokno tubuna bagai sangrong saro hejamara RD block by khobjak soisabari rungno khlawo yak by yak foundation tai all Tripura Kokborok media forum ni luaji mungbai kaisa cricket thungmung batailaimung khlaijakha o batailaimungo Kaibrei bodol thungmung batailaikha a batailaimungo thaiplok phang keplai engkha o pandao phaima jakha yak by yak foundation ni MD Bishojit Debborma te Kolpona Debborma tai kacham MDC Komod Debborma no karibo All Tripura Kokborok Media Forum ni achukphang Somit Debborma akosong video report Chumui TV All Tripura Kokborok Media Forum Bini tuitulungbai, nilwaji mungbai, tay yak bayak, je foundation, ONG ni cuba-cubai, saja kami amcai ni sikla caladok ni cuba-cubai kini, saja bari jadi school ni othung nokho, drugs tajadi, drugs no yakadi, kaham lama faidi, omo hai kaham message nutiyoi. Brownie oje dalai ke nangkuk mali panda somjamani cricket tournament ni o series oro phaimanda phainai yak bayak foundation ni gongrang MD Bishojit Debborma te executive manager gongrang juk Kolpona Debborma te aro yakra asukjak ani khasuksa thagur Harendra Debborma Tiyak si galawo sini balik hino okot rungo muni kota pop gate grupu gubo bonan sinema tabung sini ya sini apa somir baik dige bangla bisa kata sorakal sorabu sini ada grupu gubo pop tanggo sini tadi ukrang pop lap tadi krang tuidul tadi krang tabu go media ni samu bukai tomo bono balik hamai mariwo Tero phaimanda phaine amchai ni joto sigla takuk somo belai no khakchang ma hamjak ma maya pharo tini haijolawo norok borok sino pangdo phai singo chuba chu khai oro cricket match thungpaikha naina phaika amchai ni oro okra chakra rokbo borok ma hamjak ma maya pharo ang gobang no kok saya jora krei sin thaniwo ang o jona ya phari nai sinoro khorok nei Balai pheno mangrang bukhuk zubai tapu baro tongo bro lekhuku lokap khanai angotang sarai amseni sarai jora jora gobang ma pandao rokok samani botongo option sarai hanya manai rak sini sensai mang tongo tamne bagi sengkono sarai bono mansak nang haksalo konidi nang bono mansak tasadi abo sakang kangkai nini logi nini nukung Nini nukung ni logi, nini takuk buku ni logi, nini kami, nini amcai, bemar kelajak hai kiri, bos salsa denai thangnai, sini tiang, salsa anggra gungra menak jak kaji utang kainai, sini bawa kopani tiang, salsa anggra gungra thangi kainai. Apa kaisa masawo, sing dibrasaro, we have become already microscopic minority. Seng hanya sekisar ni bisingo teibo kisah, kami seng pilot ni tongmani jara. Boni bagai tabuk seng sidaya klai, tabuk seng o phejanai manai cini jang, hobi nanai langma hobi nanai o phejanai manai yo seng husingya klai, cini generation cini dopa o hawo kemai thangnai. Okok na hanya hai masawo borok elem genang rok elem kereng rok borok samani kok thaisa abna hanya hai kursawi masawo kaisa dopano sokomor nani hingkai kelai ke dati sokomor nani hingkai a dopano lekha khalai kani elem na thani kebengi elem na liya khalai di lekha khalai maya khalai di Tei koni logi sikla ni yago generation ni yago hekjanai mani ya khalai di
abo haike a gofa lekha khaimaya ekjamai mani najak hingke a gofa datino komori thangnai bono guna nangya tokna nangya bono mungsa khaina nangya haike no o hasakani a gofa komori thangnai boni bagai जों त्रिपुरासरो जों अकबनो नांमा सावो जोंनो हामिया खालायनायनि बागै जोंनो सकमनायनि बागै बर' खायमेरो जोंनो हामजायगेरो टारगेट फै सब टारगेट बनि बागै जों मासि जानाय सिख्लारो मासि जानाय जे ओ हेजाब मानियो लाइजाग्रो बर' हामैमानो positive ni kalau kerak strong determination by borok ni orang ya karena mengenai ya karena ni ya peribarak sehingga boya foundation sensubanai tunggu bonus referral dokter planai kay mini treatment dokoseng guidance nai kok biti nai bono khabasar nai awahai sehingga boya foundation samdani tunggu sengai Okdukui, evakuwa sakpang, guardian, sungai malai, nangmani, counseling naimano. Tei je surayo tabukbo, tapi langma soitang mani. Boni bagai, o kelayarok, saslok rok, siglarok, sigli rok, saslok rok. Kumpru pano om manenyo sanai nanya ni henai, kumpru pano tasanai ti. Aro sanai ke a kini ongkori fanya ni belai kutu ongkori fanya ungi pano mano. Boni baginyo abno hadijak pano ihi ni mahnai ang o pekjanai manai drugs no ang naya ihi no to drugs mahnai. Kay osok saino ang ani kisi sa kog narang mani pairikha jotono na hambai tei khulumung tei haksima hamjak maya Mike sahara krika kokre tabo ko sil yafanai kirini panda wo je kaplai nai sacha bari bai